Хайырлы кеш, құрметті қазақстандықтар, қонақтар, ханымдар мен мырзалар. Астанадағы Экспо 17-ші көрмесінің жоғарғы деңгейде әрі табысты өткенін зор мақтанышпен айтқым келеді. Бұл тәуелсіз Қазақстанның абыройын асқақтатқан айрықша жетістіктердің бірі болды. Елорда 3 ай бойы 115 ел мен 22 халықаралық ұйымның басын қосқан Экспо сағын шағын қалашығына айналады. Бұл көрме Қазақстанның әлемге танымалдығы менен туристер үшін танымдылығын арттырды. Елімізге келген мәртебелі меймандарға халқымыздың қонақжайлығын көрсете алдық. Біз болашақтың энергиясына қатысты бүкіл әлемнің тәжірибесін өз жерімізде тоғыстырдық. Экспо 2017 көрмесі жаңа айтылып кеткендей